Assalamualaikum, Ki. Waalaikumsalam. Dan lagi-lagi hujan-hujan getol amat. Ini hujan tempiak banget, air pada masuk ke rumah. Lagian lu hujan-hujan mau kemana sih lu? Main aja, Ki. Habisnya saya bete banget, dewe kan di rumah. Kali di sini mah ada kopi atuh. Kopi. Tapi bang kopi mah banyak. Ini saya di mari bayar disuruh masuk. Ah, sikil lu itu kotor banget, cuci dulu, baru masuk. Sikil. Orang ah bersih, orang saya habis luluran. Udah, saya masuk. Iya, elah payungnya, terkualin. Ayo payung gua masuk. Elah lupa, Gua bela kaki. Gua sono masuk. Oke. Ngapain lo lo kemarin? Biasa, Ki. Curhat. Ya elah angger banget asal kemarin kayak curhat mulu. Orang lu orang gemplong. Ampun gua mah. Habis mau gimana lagi ya tuh, Ki? Mau curhat kemana lagi ya tuh kalau bukan ke aki-aki? Emang mau curhat apa lagi lo? Biasa, Ki. Dedemenan. Lah, apa demenan lo? Gini, Ki. Saya kan punya dedemenan kan boleh hasil melet. Melet guna-guna. Tahan lo. Kan aki-aki kan tahu dewek. Kalau orang saya pelet, orang wadon dia orang ada yang mau sama saya. Ya terus masalahnya di mana? Nah itu dia, Ki. Romanya pelet saya udah mulai lunsur ini. Wadon saya udah orang gacor lagi. Ya elah lung, dari wadon segala sama kepelet. Kalau berkah itu perbuatan sirik. Lu tahu orang sirik? Sirik itu dosa yang orang bisa diampunin. Buset dah lu emang bener-bener dah. Hah? Buset. Lah, biar si Jotem demen, Ki. Si Jotem montong segala makin dipelet, balung. Bapaknya lu bawain goreng lindung sama lepet, itu lagi disuruh ngebruk lu. Mending baik, Ki. Orang kemarin saya udah bawain martabak. Malah disuruh bayarin setoran motornya sebulan. Buset, pokoknya sekarang begini dulu. Jangan make ilmu pelet, dosa. Nggak boleh. Lah kan aki-aki dulu yang bagi saya. Iya. Lah iya. Malu. Ini. Udah ah, pusing saya. Jadi lapar ini. Angger banget, gak ada ganuh, mau lapar mulu. Bener-bener lapar, bener-bener lesu. Dah. Bongsang butuh. Gak enakan banget ini, Ki. Hujan-hujan, makan mie sama ngopi. Lah iya sih emang enak. Hujan-hujan begini, makan mie bari ngopi. Udah tuh sono, nyeduh atuh, Ki, nyeduh. Ya, elah. Angger banget lo. Asal kemarin ngendon makan, ngendon ngopi. Modal awak doang sama perut lo. Suwe. Tapi iya juga ya. Enak kali ya. Makan mie sambil ngopi hujan-hujan. Mantap. Iya. Udah gue bikinin dulu deh ya. Oke. Oke. Diam-diam lu di sini. Siap. Gua ngejak dulu. Mantap. Mantap nih, hujan-hujan makan mie sama ngopi. Hihi, orang sia-sia gua namu kemari. Bagaimana lo makan mie hujan-hujan sama ngopi? Enak nggak? Enak ya enak, Ki. Hujan-hujan makan mie. Cuman jangan kayak gini juga, Ki. Hujan-hujanan, orang mah di dalam, Ki. Udah jangan rewel. Tadi pengen makan mie lo hujan-hujan. Nih ngopi dulu. Kisut-kisut dah lu.